Quarter 2, lesson 5na. I dam zel hiam aw kua? Pawlpi mi khempeuh le online member khempeuh, Pasian thupha hi. Lungdam hong ko a hei, i lesson 5na gen thei zel ding i hih teh, i lesson pen kidona lianpi cih a kin tun lesson 5na ding hi ta hi maw. Hoih mahmah maw, lesson 4na thuman a ding tang ding ci-in, tun lesson 5na pen a hoih lo khempeuh langkhat a upna ci-in, a taktak a i ken ka khiatte maw, na en leu cin, bangci khiat ka hiam cih leh, siatna khempeuh a do upna. Siatna khempeuh a do upna i cih banga, gennopna, i upna in siatna khempeuh do zo hi ei. Bawlsiatna khempeuh zong do zo hi ei. Kithahna nangawn do zo let hi ei. Meikuang khawng zong do zo let hi ei. Tua mana siatna khempeuh a do upna ci ni maw? Ahih kei leh a hoih lo khempeuh, a sia khempeuh langkhat a upna. Faith against odds ci-in Mangkam in maw. In odds i cih ODDS pen odd number, khat, thum, nga cih khawng a kop kim lo number te zong odd number kici in. Tua ciang, hih a hoih lo, a thanemna, siatna, hoih lona khempeuh zong i a gennopna hi in. In hih takah siatna khempeuh a do upna. Upna in hihte, hihte do zawh nei in, hihte do zo lo hi ei cih bang a om lo hi ei. Tua upna tun a gen ding i hi ve. I lesson in lungdam mahmah hang maw. Tun, i khuahunte kikhelkhel, tu zanin ah ka lawmte Guwahati a Pune ka sangkahpihte khat Guwahati ah pension ta in, Pune sangkah lai-a ka luppih pa ka lawm Thang. Tua pa nong genna en bangmah thei lo zaw maw. I America September kha teh Pope hong zin kik ding cih hi ei. Tua Pope in bang hong bawl ding a, en ni maw, galvilpa Hezekiah sunga galvilpa aw, khuahun bang hun hiam? Aw, na theih nop leh hong dong kik o, hong pai kik inla hong dong zel in aw, a cih danin maw. In hih Pope le American kumpipa in leitungah beisak ding uh hi cih pen Mangmuhna 13 sungah a gen hi. In bangbang hi ta leh leitung a nunung penpen a persecution, bawlsiatna hong pia ding pen America kumpi hi ei. Mangmuhna 13 neu 11 a gen in ah, tu laitak bel hi nai kei maw, zong mi in um khol lo e. Human right a lakhiat phot loin ci he hi mah e. Human right pen American te khua kisat limlim a, we the people ci hi in kumpi nei lo, ki-ukna, Pope om lo, Pope ukna deih lo kum gam hi in. Ahi hang tua pen tu ciang kinei lai. Bang hun teng la kha ding hiam kithei lo maw. En tua pen bang lam bang lam hi ta leh nunga i lesson ah 1260 hun lai-a bawlsiat hun lai-in zong thu umte na thuak zo mahmah lel uh ai ve. In na si lel in upna tawh na thuak uh in kihal tum in poisa loin humphi thong sungah khia uh in poisa loin meikuang lak nangawnah la sa hiathiat John Huss bang maw. Tua pen siatna khempeuh a do upna, a do zo upna. Tun tua thu a sin ding hi zen hi ve. In tua manin i lesson ah pai leng maw, khuahun sia mahmah ta hi ei. Mun tuamtuam ah na a om Zomite in ah i phattuampih khak leh lesson hilh siate in zong i lak theih ding a om khak leh cia hong khahkhia hi ngei. Quarter nihna hi tek ei, lesson ngana. In i kam ngah en ni aw. Kam ngah en le hang. Kam ngah na sim le uh cin, nangma tungah kong khialh loh nadingin ka lungsim sungah nangma thu ka khol hi ci. Late lian 119 neu 11. Hih na en le cin, a awm ah bang kisuai ahi thukham 10 suang beek. Hih pen Late sungah nangma tungah kong khialh loh nadingin ka lungsim sungah nangma thu ka khol hi. Ama thu banga thukham 10. Tua pen Jeremiah 31 le Hebru sungah hong gen kik ai ve. Ka mite tungah, a lungtang tungah ka thukham ka koih dinga, Kha Siangtho tawh a lungtang satak tungah ka thukhamte ka at ding hi a ci ai ve. Tua cianga nang le kei in Pasian thukham a lot in i ngahna, kei lo nga pasian dang nei ken, milim bawlin bia ken, ka min zangkhai ngaihsut ken, Sabbath ni siangtho sakin, na nu na pa zahtakin, that kei in, nu le pa muanna bawl kei in, gu kei in, a man lote ci pang ken, haza ken, aina. I lungsimah a suang pekin a om kul lo. Israel mite hun lai-a bel a suang peka om in, a om lote phawk nawn lo ahi hang, tuhun ciangin a suang peka om kul lo. Topa in i lungtang satak tungah hong gelh ahih mana hih Late lai-atpa in hih banga a na gen ai ve. Nangma tungah ka khialh khak loh nadingin ka lungsim sungah nangma thu ka khol hi. A taktaka maw, i pu i pa khangte in, kum zalom 16, 16 hun laite in maw, Wycliffe in a masa lam kum 200 sungin, tua kipan puahpha aksipi kici, Morning Star kici, hih John Wycliffe pen England te hi in maw, aksi, puahpha aksi kici maw, puahphatna i khuavak in etlawm takin hong tung khin hi. Tua manin hih puahphatna in koi pan, bang mun pan hong kinga hiam? En le hang maw, i lesson sin nadingte hong kigelh suk hi ei. Khatna hih, hihte na na en leu cin maw. Reformer te i dinna, Reformer te puahphate a hansanna, a a sih ngamna uh, a sihpih tham a sakna uh bang hang a, ai ve. A phi en lecin maw, Lai Siangtho, Lai Siangtho hang hi aw. Khatna, Lai Siangtho bek amau sihpih ai ve. Nambat nihna, hehpihna bek. Nambat thumna, upna khat bek. Nambat lina, Khrist khat bek. Nambat ngana, Pasian vangliatna khat bek. Tua teng pen a sihpih ngam mahmah uh ai ve. In nang le kei ne le Lai Siangtho i sihpih ngam dia? I mai-ah om lian, tuate bang hanga sin i hia? I maw, nang le kei in zong tuak ding i ve. Tua ahih mana hih a sihpih ngam Wycliffe te, John Huss te, Martin Luther te, Waldenses te i thuakna teng i sinsin maw, nang le kei in zong sawt lo a tuak ding, hong paita ding, April kha, sorry, Pope, tua Pope pen September kha teh America hong pai ding bang gelin na um a? Aw, na en lecin khuadak ni aw. Bangmah hi ta leh i mai-ah om in maw, hiah Lai Siangtho bek pen a sihpih ngam laitakun nang le kei in Sabbath ni nangawn off ngam nai lo i na. I lesson sungah i sim ding en le hang maw. Khatna, Sunday ni pen Lai Siangtho bek cih tawh kisai sin dingin, Monday ni ciang mi khempeuh ngah theih Lai Siangtho. Tuesday ni teh Lai Siangtho let dan kamphenna. Wednesday ni ciang hehpihna bek, upna bek, Khrist bek, Efesa lian 2 neu 10, a neu 8 a pen. Thursday ciang hehpihna sungah khantohna. Hihte ding hi ei, i sin ding maw. Tua manin upna bulpi tawpha banga thu um mite in a tawpha uh, ahih kei leh a uppih uh, a dinpih ngamna uh, a sihpih ngamna uh bang ahia? Sunday ni-ah en le hang maw. Sunday ni-ah na en diau leh Lai Siangtho bek, Pasian bek vanglian. Jeremiah sung na en o maw. A lian 15 neu 6 ah, na thute in kei hong kem a, an bangin ka ne hi ci. Na thu a cihte bang Lai Siangtho maw. Lai Siangtho pen Pasian kammal. Na thute kei a dingin kipahna le lungdamna hi. Bang hang hiam cih leh nangma minin kei hong kilo a, aw Topa, vanglian Pasian aw. In hih lai-ah kum 316 hun lai-in leitung khempeuh puahphate in khel zo uh hi, ci zen ai ve. Ahi zongin a mite thupina hang peuh, a hih theihna hang peuh hi peuhmah dek lo in ah, amaute pen Pasian khel mite hi bek a, tua manin Pasian in vangliatna ngah ta hen ci-in tangko zawsop uh hi. Dente na en kik lecin, amau Reformer-te hun lai-in, Waldenses-te, Albigenses-te, Wycliffe, John Huss, Jerome, Martin Luther te in bang dia tua zahta thuakpih ngam, sihpih ngam uh hiam cih leh, amau vangliatna hi lo, a hoih khat om, a hilh khat om, a nuntakpih uh khat om in, Kha Siangtho hi in. Tua in makaih ahih mana amau Topa phat, amau theihna ahih loh lam, amau hih theih ahih loh lam tel uh. Ahi hang si ngam mahmah uh, thuak ngam mahmah uh. Tua teng khempeuh pen maw, nang le kei in i theih pen khatvei ni ciang sawt nawn het lo a, i mai-a tuak ding i hih teh i thangah nading le a thupina i theih nading hi in. Hih kipuahphatnate bang hang hih zahta vanglian ai tam? Tua a lamdang a semkhipa pen Pasian kammalte simna hang hi, Lai Siangtho simna hang bek hi a, Lai Siangtho in hong koici khel zen hiam cih leh, khatna, upna khempeuh maw, Lai Siangtho i simna pan hi. Nihna, tua pen in kamkhapna, muanna hong neisak hi. A thumna, a tehte nuntakna singkung i a gah tawh kibang. A lina, nuamna tangkhia, lametna le khuavak hong pia in ah, muanhuaina, hahna, pilna hong pia. I taksa ngaihsutna, theihtheihna le khalam nuntasak ahih manin, in tua khuamial hunah Lai Siangtho thuhilhnate citak takin kemin a nuntak uh piakhia zah dong dingin kicingsak uh. Tuni-in tua in na nuntakna hong kicingsak hiam? I Reformer-te hun lai-in maw, Lai Siangtho in tha khauhsak, hangsansak, bangci dia thuakzosak, lungnem takin lametna guan ahih man ahi ve. I Thessaloni masa lian 4 neu 13 ah zong Paulu in a na genna, thu um lo mite dah banga na dah loh nading un, a si mite thu thei lo a na om ding uh ka deih kei hi, ci ahi ve. In thu um mite Lai Siangtho sungah hangsanna zong hong guan. Tamveipi lau kei in, nang kong ompih ding hi cih pen 365 vei om ahi ve. A hang pen 365 cihte i kum khatah ni bangzah om ahi, ni 365. Tua mana lau kei in cih limlim pen Pasian in nisiala hong ci hi aw. Tua mana hih takah Lai Siangtho simna bek in, Lai Siangtho sung bek panin ah hangsanna, thuakzawhna, tha kiam lohna, lametna, tuate ngah a ci ve. Tua manin amau zong Lai Siangtho sim uh ahih manin bangzah ta a kibawlsiat hang thuak siam lel uh hi, thuak zo lel uh hi. Tuesday, Monday ni-a pai leng maw, Monday ni-a en ni ei. Lai Siangtho bek. Aw. Mi khempeuh tungah, mi khempeuh ngah theih Lai Siangtho. Tun ei zong mite zong hampha mahmah maw, Lai Siangtho a thak khat kingah. Kei bang ngah kha nai lo, a ngah kha tam mahmah ta. Version dang tampi tak kinei maw, Zomite hamphat dan. Tua mana a Lai Siangtho zong en kaka i nuntak ding ci ni. Sawltak a lian 12, a neu 24 ah, ahi zongin Pasian thu kizelin a khang semsem uh hi. Khatna, hih na en leu cin, William Tyndale i cih pen 1494 pan 1536 ah Wycliffe Lai Siangtho te Latin panin teikhia in a khelhnate puah ding hanciamin laimal masa pen direct in let hi. Amah in Greek panin a kiletkhiat Thuciam Thak pen hawmkhia hi. Hih William Tyndale pen a sih ding cianga England kumpi, Topa aw, England kumpipa mit hong honsak in a cipa hi ei. A nihna, Miles Coverdale in Hebrew lai panin Thuciam Lui a teikhiatna tawh Tyndale i nasep a ban zomin behlap hi. Tua ahih manin 1535 kumin Manglai tawh a masa penpen kikhen in ah Lai Siangtho pen kihawmkhia ziahziah ta hi, ci ahi ve. Tua khit ciang hih version pen Mangpau a kizangte lakah tam a kizang pen le a kiletkhia pen hong suak, 1611 a kihawmkhia King James Version pen Tyndale, Coverdale le KJV te a puahpha kik pilna neite in mi mak tampite phattuamna ngahsakin Pasian theihtelna neisak hi. Tua mana a lamdang takin ah puahphatna pen a sang thu um mite in hih a kiletkhia Lai Siangtho in a loh theih loh a kisam a huh mahmah khat hi. Tua hunin Erasmus Rotterdam in Greek lai tawh hawmkhia Thuciam Thak puahphatna khempeuh in a letkhia khempeuhte in a bulphuh in zang uh hi, ci ahi ve. Hih William Tyndale te, Miles Coverdale te a lamdandan Erasmus Rotterdam te in ah i Lai Siangtho a kam tuamtuam in hong letkhia in mi khempeuh ngah dingin hong hanciam uh in, tua mana mi khempeuh in Lai Siangtho ngah thei ta in thuman thutak hong mu in, i hih takah na en leu cin maw, i Lai Siangtho Manglai panin puahpha in a hawmkhiat laitakin a dang puahphate zong Lai Siangtho pen amau pau ciatin a letkhia uh hi. Tua bang tawh Lai Siangtho pen Europe gam mite in sim thei ciat uh in a muh thak uh, leitung thak a muh uh hi. Tua mana hih takah en lehang, Martin Luther, hih in Martin Luther 1534 kum. Tua khit teh Pierre Robert Olivier, France, 1535. A banah Bres Bible, Polish. A banah Carlos de Rein and Spanish in Carles Bible 1579 kum ciang Jonas Baicunas, Lithuanian, 1579, Jurij Damat in Slovenian, 1584, Giovanni Deotani, Italy minamte hi in ah, 1607 kum. A tawpna, João Ferreira Almeida, Portuguese te cih dan hite, a taktak a Lai Siangtho amau kam tawh a tei thuman a thehkhia. Tun nang le kei i hamphat dan Lai Siangtho pen en ei khut a nei in, ei kam a nei in, version tampi tak nei ta maw? Tua manin hih Lai Siangtho i ngah pen amau thuman muhna nei in, Lai Siangtho in hong hangsansak, hong thuakzosak, Pasian lamet, Pasian gam lametna thak hong pia. Tua manin a banah en ni e, tua pen Monday maw? Tuesday ni ciangin ah Lai Siangtho kamphenna ci ni maw? Lai Siangtho a kilehzia. Lai Peter nihna a lian 1 a neu 20 ah sim leng, na phawk ding uh a thupi mahmah khat om. Lai Siangtho sungah a om thugenkholhnate maw, kuamah in ama pilna tawh a khiatna gen thei lo ding uh hi aw. En Martin Luther in Latin lai tawh Lai Siangtho a masa penpen in hong sim takte maw, a nuntakna hong kikhel. A laidal a lem sungin a sangzaw a vanglianna khatin a lungsim sungah hong tang hi cih amah mah in thei. Lungdamna thu in nungta in hong gamtangin pupa ngeinate beimangin Khazih lungdamna hong tang hi. Koi vangliatna in a lungsim vaksak hi ding a hiam? Hih lai-ah Martin Luther in Lai Siangtho a sim ciang, ama pilna hi lo, ama siamna hi lo, a lamdangin a tung panin Pasian in hilhin telsakin a nuntakna hong kikhel hi. En aw, nang zong maw, Lai Siangtho thuman thutak lunggulhna tawh na sim leh thei mahmah ding, Kha Siangtho in hong huh ding. Ahi hang na deih dan kammal zonna a na neih leh maw, thuman mu kilkel lo ding hi ci. Na lungsim Lai Siangtho na sim ding ciang, na lungsim hong limlim ding, a guak a omsak ding, hih lai-ah koih kholhsa nei lo ding na cina. Theih nop khat, cih nop khat, sel nop khat tawh sim lo dingin, bang a le, bang a le Topa in hong hilh nop ci-a i sim ding hi. Martin Luther in zong tua mah bang a sim ciang bang ci mu hiam cih leh, thuman thutak muhna in nei hi, ci ai ve. Kha Siangtho pen Lai Siangtho hong telsak pen hi a ci. Tua sungah, thu sungah om thuman thutakte hong lakkhia hi. Eite in zong i tel theih nadingin tua Kha Siangtho mah in hong telsak hi. Johan a lian 14 a neu 26 le Johan a lian 16 a neu 13 ah, tua hun pan kipanin pawlpi thuhilh ngeina le Lai Siangtho hong hilhna kilehbulh lua hi cih kilang in hong telkhia hi. Upna le gamtatna luhek nading thu khunte Lai Siangtho sungah om khinin Kha Siangtho in ei tungah hong theisak hi. Lai Siangtho Mate Luther in a sim ciang maw, pupa ngeina, Pope i makaihna, pawlpi thukhun, tua le gupna bangmah kisai lo, Lai Siangtho tawh kilehbulh hi cih pen Martin Luther in thei lian ahi ve. Tua mana thuman thutak na zon nop le maw, Lai Siangtho sim lecin na zaksa na deih khat na zon nadingin hih kenla, bang a Topa nong hilh nop ci-in zong lecin thei ding hi ci. In tua mana gupkhiatna bulpi, tatkhiatna bulpi i cih bang hi ding hiam? A banah en le hang maw, Wednesday ni. Hehpihna bek, upna bek, Khrist bek ci ahi ve. Efesa a lian 2 a neu 8 sung hi in maw. Khatna, hehpihna bek tawh gupna kingah, upna hang bek, Khazih hang bek. Efesa a lian 2 a neu 8 sunga en le hang maw. Note in gamtatna pha tawh gupna ngah na hi kei uh hi. Upna hang bek, hehpihna hangah note in upna tawh gupna a ngah na hi uh hi, ci ahi ve. No hoihna hanga ngah na hi kei uh hi. Tua hi leh mite kisial ding hi. In Efesa a lian 2 a neu 8 pen tua sungah thu thum, khen thumin khen lecin, khatna, upna hehpihna bek. Nihna, upna bek. Thumna, Jesu bek. Ngaihsun o. Hehpihna bek cih ciangin mihing lam pan kihel het kei maw. Mihing lam pan kihel lo. Sangkah lai-in zong hehpihna tawh lai ong i hih nak leh mihing hih theih om lo. In a khawn khawng hong kipia. Tua ciangin Jesu bek, tua zong mihing sep khat bek om lo maw. Mihingte hih theih khat bek om lo. A laizang a nihna penah upna bek cih tawh kisai-in dawimangpa in mi pawlkhat mai tuksakin a khup tuk zong a tuk hi in, pawlkhat a nungah kai-in thal tuksakin a thal tuk zong a tuk hi aw. Ahi hanga khup tuk zong khup tuk lo ding, thal tuk zong thal tuk lo ding pen Topa deihna hi. Tua mana dawimangpa in Efesa a lian 2 a neu 8 sung i muh teh, i sim teh, upna tawh cih pen nakpi taka hong telsak loin, hehpihna tawh upna hangin gupna ngah sepselep hong cisak hi ei. Tua pen na en lecin maw, in Efesa a lian 2 a neu 8 ah, hehpihna bek tawh, upna hang bek tawh, Jesu Khazih hang bek tawh. Tua upna tawm sut ni maw. Mihingte hanciam tawh gupna kingah kei e. Upna hang hi. Tua upna pen Hebru 11 ah Paul in na sianpih ahi ve. Upna i cih pen maw, a kimu nai lo na ah lungkim theihna hi ci ahi na. Tua lakah a gente, example a gente, Abel ah biakpiakna pen upna hi. Tua khitteh Noah, Noah tembaw lam pen upna hi. Abraham a ta piak pen upna hi. Mosi Egypt gam nusia a taikhiat pen a upna hi. A banbana hong gen in, tua mun takah gamtatna hang hi het lo napi in, hih lai-ah Pasian in mong nei lo a hong it Pasian in maw, hong lamet khat mihingte kiang pan thumanna hong kalh hi aw. Thumanna hong ngen hi aw. Tua na thumanna pen upna a hong simsak hi aw. Hehpihna tawh gupna hong pia hi aw. Dawimangpa leuleu in mihingte hih kul lo ahih manin ah, gupna hong kipia khong ahih manin ah khutzep o, ngaihsun ziau o, kici den uh ahi ve. Ka neu lai-in Tonzang a tan 10 ka sim kum in ah, ka pu in Khan Thang le U Cin Gin An Cin hong kiho e. Tua lai-ah um ziau o, gamtat kul lo, hong kici uh hi aw. Dawimangpa in tua pen tawh mi supuk mahmah hi aw. Gamtat kul lo, upna tawh gupna kingah hi cih ciang a, tua upna pen a mihing lam pan i tat man hi het lo napi in, kul het lo a ngaihsun ziau in phek a ci dingin dawimangpa in hong khuptuksak hi aw. Ahi hang maw, Paul in tua ci lo. Abel in tuu tawh a gawh, tuu a lak tektekna pen a upna hi in, tua hanga a upna pen, a tuu gawh pen upna a simsakin hehpihna tawh gupna ngah. Noah zong tembaw a lam kei, kum 120 a lam keina pen upna a simsakin hehpihna tawh gupna pia. Tua bangin Pasian in tun maw, hih Wednesday ni-a pen ah nang le kei kiangah thumanna hong kal hi aw. Tua thumanna pen Pasian in upna hong cihsakin hehpihna hanga gupna kingah hi. Roma a lian 6 a neu 23 ah, eite mawhna hangin tawntung sihna thukhenna i thuak hi. Ahi zongin Pasian in i leibate hong lohsak a, tawntung nuntakna hong pia hi ci-in Roma a lian 6 a neu 23 ah na gen in maw. Tua ciang hih lai-ah bang hangin i leibate loh dingin Pasian kisam a, bang hang hiam cihleh eite in i piak theih ding lampi bangmah om lo hi. Hih lai-ah mihingte i mawh manin i leiba Jesu in hong piaksak hi. Nang le kei hanga i hih theih khat beek om het lo ahi ve. Ahi hang Pasian in hong kalh pen i lungtang, na lungtang hong pia in ci liklek ahi ve. Na khensatna hong pia in. Na hih zawh kisam keng. Ahi hanga na hih theih khat pen na khentatna, ka ta aw, na lungtang hong pia in ci maw. Tua khat i theih ding ci ni. Tua khitte a banah Khazih bekin ama ading tankhiapa ahi hi cih pen Mate Luther in a theih tak ciangin amah in tua thuman genkhiat ding hong kipan hi. Martin Luther tangthu. Galpa khemna hangin kolbulh khaukhihna thuakin tul tampite in suahtakna ngahin hong kikhel uh hi. Hotkhiatna pen man piak kul lo. Tua manin bangmah in bei lo mi khempeuh ading kicing hi cih pen Johan a lian 3 a neu 16 ah gen hi. Tua manin hih takah i theih dingah Pasian in a tapa a um mi khempeuhte in kisia lo a nuntak tawntungna ngah nadingin a tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi, cih hi. Pasian hong tatna pen, singlamteh tungah hong sihna pen mawhnei khempeuh ading hi. Adam mawhna hang ahih manin singlamteh ah hong zawhteh a zozo hi ci-a hong hotkhiat pen, tua manin ei si dingin thokik nawn lo ding pen thawhkikna hong piakteh ei tua sihna pen ihmutna hong suah hi. Nang le kei in nuntak tawntungna i ngah nading Martin Luther te in Lai Siangtho a sim uh te maw, nuam mahmah uh hi ei. Thursday ni-ah en sin ni aw. Thursday ni-ah pai le hang. Hehpihna thu le i Topa le Honpa Jesu Khrist theihna thu ah na khangto semsem un. Hehpihna sungah kikhang khantohna cih hi. In a khangto lo upna pen a si hi. Hih takah Peter nihna lian 3 a neu 18 ah tua mana maw, hih lai-ah hih thuman thutak za in, i lesson zong sim in, Lai Siangtho hanga kikhel Waldenses te, Wycliffe te, John Huss te, Jerome te thu, Martin Luther te thu simsim napi in bangmah kikhelna na neih kei a, Sabbath ni i palsat ngei a palsat lel, hi ngiamngiam lel, i zu khawng i dawn ngei a dawn lel, i gamtatna kikhel tuan lo, ei Seven Day te bangin tuibu, khaini, kunza a kipan niangteh kaphite dawn lo ding ci-a upna a tuiphum ma i kamciamte poi i sak kei a, a ngei a ngei lel in zang a zang lel i hih leh maw, a kikhel hi lo hiang hi. Martin Luther te in a kikhel uh ciangin a nuntakna uh kikhel in a nek uh kikhel hi ei. Kum zalom laizang hunin cih maw, mite hotkhiatna a ngah theih nadingin ngaihsun in ah i pu i pate tawh a lomlomin ganhonte tawh liam le bai-in biakpiakna pia dingin zin kawikawi uh hi. Hiah i pu i pate tanglai-ate a upna hangun tua khempeuh maw, lunggimna vive ahi ve. Khazih hehpihna a muh mateng kicing cih bang om lo. Tua pan kipanin amaute a upna uh hong khauh semsem in, tua suahtakna in thukham zahkosak ahih kei leh zui ding makaih hiam? En le hang, John Wesley, Methodist nasepna a pankhia John Wesley pen 1703 pan 1791 kum hi in ah, Luther, Martin Luther i Rome thupatna simna tawh tua pan thuman thutak hong mu in ah, ama upna thak in hehpihna sungah khanlawhna hi, khantohna hi. Hehpihna hotkhiatna lam a theihna in thukham awlmawh sak zaw in thupi bawl hi. Khazih in a deih nuntakna tawh hong kithuhual thei pan ding hi. John Wesley pen Methodist te i founder pa hi in maw. Upna i neih leh i khantoh kul hi, a ci ahi ve. Peter nihna sungah, Lai Siangtho sungah. Tua mana nang le kei in zong i up takpi le i nuntakna kikhel ding, i nek i dawn kikhel ding e, i gamtat khuahek kikhel ding in, i nuntakna kikhel tuan lo, i nek i dawn kikhel tuan lo, Sabbath ni zong poisa khol lo, i nuntakna kikhel kei le bel maw, Kha Siangtho in hong lawng lo hi ding. Tua manin hih i hun nai mahmah ta ahih manin nang le kei in Pasian phawk in ah, Lai Siangtho in i pu i pate thu um masate a nuntakna a khel bang lianin nang le kei a zong hong khel dingin lamen hang. Tua manin hih takah lai khat simkhawm ni in. Kamsangnu lai-a Work of High Redeemer a cih sungah The Controversy laimai 449 a genna ah hih simkhawm ni. Lai Siangtho pen khial ngei loin upna le zuihna khempeuh hong makaih ding thu hi. Khial ngei lo, khial thei lo. Tua pen hih puahphate in zong Waldenses te, Wycliffe, John Huss, Luther, Zwingli te le a pawlpihte mah bangin hih thubulpi tung mahmah amaute na ding uh hi. Biakna lamah hong uk kumpite, phungzite, council-te le pope-te nangawn zong hih thei lo hi, ci uh hi. Lai Siangtho bekin thu a nei hi, ci-in a upnate uh tua thu tawh sitel pahpah zo hi, Lai Siangtho tawh. Pasian le thuman bek a kilen tentanna hangun mi siangthote in a nuntakna uh zong tan ngam lel hi. Meikuang in hul a, a gawlgui a bei dektak nangawnin a lawmpa Latimer kiangah, "Kilungnopsak aw, Pasian hehpihna tawh England gam a vaksak dingin meivak tuni-in i de a, kisumit ngei nawn lo ding hi, cih ka um hi," cih tawh hanthawn hi. Hih takah a na si mahmah maw, John Huss a sih ding cianga meikuang tawh kihawl in a aw a suah mateng Taekwondo basi a gen a la sa in a aw a kizang nawn lote zong a aw phunphun lai in a lawmte kiangah hehnem lai zo hi ci ai ve. Tua manin hih Lai Siangtho in bangzah ta a vanglian hiam, bangzah ta a thu nei hiam, Pasian kammal ahih manin, Pasian in hong ompih ahih manin, nang le kei zong i sih ngam nading, i thuak zawh nading, i hansan nading hi cih hong zasak nuam ing ei. I hun cingta ahih manin ah Pasian in hong ompih hen la, mai na hawmkhiatsak un la, Pasian in thupha hong pia hen.